Nabi Muhammad SAW pun dapat pengalaman seperti itu ketika Nabi kita Muhammad SAW ditemui oleh Jibril di Gua Hira dengan menyampaikan 5 ayat daripada suratul Alaq. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Oleh kerana kita memahami 5 ayat ini dari segi bahasa, maka kita hanya dapat maklumat bahawa Rasulullah diajar membaca 5 ayat ini. Diajar oleh Jibril. Bila Nabi kata aku tak boleh baca, Jibril ajar sehingga Nabi kita Muhammad dapat membacanya. Ini berarti kita tak dapat memahami maksud 5 ayat ni yang sebenar, terutamanya ayat yang pertama dan yang ketiga. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, Iqra' wa rabbukal akram. Hanya para ulama tasawuf saja yang dapat memahami dan menjelaskan apakah sebenarnya yang Allah perintah kepada Nabi pada ayat pertama dan ketiga. Ayat pertama, Allah memerintahkan Nabi supaya Nabi berzikir dengan menyebut dan mengulang-ulang sebut terus-menerus nama-nama kebesaran Allah, sehingga sampai satu tingkat benar-benar zikir Rasulullah itu sampai maksudnya, tercapai tujuannya. Begitu juga ayat yang ketiga, Allah perintahkan Rasulullah SAW supaya berzikir, menyebut-nyebut dan ulang sebut terus-menerus nama-nama kesempurnaan Allah sehingga tercapai maksud zikir tersebut. Perintah inilah yang Nabi kita tidak faham. Nabi luahkan rasa tak faham tersebut dengan menyebutkan ma'ana biqari'in. Dari segi bahasa, aku bukanlah orang yang pandai membaca. Tapi maksudnya Nabi mengakui aku tak boleh lakukan zikir menyebut mana-mana nama Allah yang Maha Agung. Aku tak boleh buat kerana aku tak pernah diajar. Lalu Jibril ajar kepada Rasulullah macam mana nak berzikir menyebut nama Allah yang Maha Agung dan juga nama Allah yang Maha Sempurna, Al-Akram. Lalu Rasulullah lakukan terus-menerus sehingga memberi kesan dalam hati Rasulullah SAW. Timbullah rasa takut di dalam hati Rasulullah. Seluruh anggota menggeletar, kemudian diikuti. Hati Rasulullah berasa tenang dan anggotanya juga menjadi stabil. Inilah yang dimaksudkan. Bismillahirrahmanirrahim. Taksairu minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Walaupun ayat ini tidak disebut secara khusus kepada Rasulullah, tapi tentunya Rasulullah SAW adalah manusia atau orang yang pertama mengalami apa yang disebut oleh Allah dalam ayat tersebut. Hati takut, seluruh badan menggeletar, kemudian hilang takut, jadi tenang, seluruh anggota jadi stabil. Catatan sirah Nabi dalam hadis dan dalam kitab-kitab sirah Nabawiyah itu menunjukkan, jadi bukti yang jelas bahawa Rasulullah yang diajar oleh Jibril berzikir menyebut Allah, Allah, Allah sambil muraqabahkan khaliqu kulli syai'in, dan yang kedua muraqabahkan Al-Akram. Maka kesannya itu ada pada rohani dan jasmani Rasulullah SAW. Ini berarti Rasulullah dapat pengalaman rohnya sebelum dimasukkan ke tubuhnya dahulu. Bagaimana roh Rasulullah mengakui bala syahidna. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Jadi pengalaman tersebut dapat dilalui oleh Rasulullah SAW. Kerana itu Rasulullah melalui pengalaman tersebut
benar-benar dapat mengenal Allah sampai kepada hakikat. Karena yang mengenal Allah sebenar-benar itu ialah ruh. Seperti yang Allah sebut dalam ayat 172 surah Al-A'raf. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Jadi pengalaman ruh Rasulullah itu dapat Rasulullah ulang ketika bertemu dengan Jibril. Dan daripada sini juga kita dapati untuk setiap mukmin yang mau mendapat pengalaman seperti Rasulullah, yaitu pengalaman alastu bi rabbikum qalu bala syahidna, mestilah ada guru seperti Rasulullah, dipimpin, diajar oleh Jibril alaihissalam. Siapa yang tak ada guru, tentulah susah. Mungkin ada yang dapat, tapi sangat jarang. Ini bukan kata saya. Ini pandangan ulama tasawuf dalam kitab-kitab mereka.